Mia nomo estas Daniel Moron, mi estas franco, kaj mi troviĝas ĉi tie post mia amiko Samuel Francio. Li parolis, li diris, li rakontis sketchon pri la literoj en Esperanto. Mi parolos pri io tute alia. Kiam mi estis juna studento, mi interesiĝis pri strangaj intensitiloj, lingvoj. Do mi elektis la rusan, la araban kaj la turkan. Kaj poste mi specialiĝis en la rusa, sed fakte ĉiam funde de mia koro estis granda deziro pli bone koni la literaturon de la arabaj landoj. Kaj pro tio mi decidis traduki la grandegan libron La mil kaj unu noktoj al Leila wa Leila. Tio mi faris antaŭ dek kvin jaroj, kaj tio postulis de mi multe da laboro, multe da cerbumado, sed la rezulto ŝajnas al mi tre interesa, ĉar oni eniras en la mondon de la araboj, kaj tio estas granda plezuro, ĉar tio estas orienta vivo, kiun ni absolute ne konas, kaj oni atingas diversajn punktojn, kiuj estas vere tre interesaj. Kaj ju pli oni interesiĝas pri tiuj aferoj, des pli estas plezuro legi, traduki, kompreni. Kaj ŝajnas al mi, ke la mil kaj unu noktoj estas unu el la plej gravaj literaturaj tekstoj de la tuta mondo. Vere ĝi estas io gravega. Same kiel la Biblio, same kiel la Korano, evidente ne sur la sama plano tio ni povas tuj kompreni. Sed vere, mia amiko aludis pri literaturo, mi aludas pri tiu parto de la orienta literaturo, kiu estas io vere fundamenta.